A masan TM Han Network channel thiltute zosia chibai ka hung bûk a. Tuni hun ah hin Imphal Joint Headquarter YVA President holimna nei ding i hiu a. Zia hi a channel hi a la thiltute zosia hin like leh subscribe la bawlpiak unlang, a lawk ah i het ahi chun share le bawlpiak dingin ka hung chial ahi. Kei le ka kipâk a, a ti gual ah TM Han Network ten interview hung bawl thei hi ka mihing hina interview ka face na masa pen le hi, standing interview ti mai ti ni kha chu ISTV ten le Chassad hilo, Litan a relief piak a kha chi. Ti gual ah chu pum a holimna masa pen ahi ziakin kei le ka kipâk a, ti gual ah YVA nasep ding, bawl ding tup leh doi haw le gendok thei ding a ka um hi ka kipâk a, ti hin kigendok zel intin, mipite'n le het thei dingin kigendok ding hi ti chu ahi e, ka kipâk. Senneimang, YVA President, Imphal Joint Headquarter ahi, ama tawh holimna chu a la pan ding kisa mai tin maw. Question hi dotnop tampi a um a, hilele poimaw ka sakteu leh mipi'n het ding a poimaw sakte sia hung dong ing ka tin. Chu a pakhatna dingin, YVA President term hi kum bangzat ahi em? Chutawh kum bangzatna la hi em ti hi ei va gen chian piak masa lechin doi e. YVA Joint Headquarter President term hi block leh unit te tawh General Headquarter tawh kibang vek ahi. Term khat ahileh kum 3 ahi. Tu leh tu hi kei in Joint Headquarter Imphal ah ka tuak, ka term sung ah a kum ahileh kum khat, kum nina hung lut ta, kum kit khu le ka nei a, 2022 January khu leh election um di hi maw. Chu hintin hilele tu chung ah YVA General Headquarter Assembly na kha Imphal ten, Imphal Joint Headquarter in request a la kibawl a, Imphal sung hi mi a buai thei u tawh, a tuak ding hi term khat sung ahi kum 2 hi thei leh ti kha request a la kibawl a, zia ki request na pen kha a kipass in ka he maw. Ni khoi le chu, danbu hung siam thak u leh, hi chu General Headquarter lam ten a hung zik lut ding uh chu ka he nai puai lele, tu chung ah assembly na kha chu kipass ei ti chu ka va gen hi aw. Kipak um a. Joint Headquarter hin khoi tiang tiang hi a huap a hem ti hi ei va gen chian piak kit lechin kipak um e. Tulai tak ah hin COVID-19 pandemic tawh dungzui in, General Headquarter ten Joint Headquarter Imphal in a etkol ding ah ei hung piak uh hi, General Headquarter hin Churachandpur leh Chandel hi a enkol u. A dangse hi, district dangse hi ei Joint Headquarter Imphal YVA in kienkol ahi maw. Pandemic hun lo lai ah chun Joint Headquarter Imphal in a etkol chu ahile, Eastern Block ahi maw. Eastern Block ah YVA a um a, hi chu tawh Leilon Block lam ah YVA um a maw. Kangpokpi District sung chu ahi. Hiten hi kienkol a, a poimaw dungzui in Ukhrul District ahi, Tamenglong District ahi, Senapati District ahi, hi chu tawh Tengnoupal District le kidel zui zing ahi ti chu ka va gen be aw. A etkol sung chu a lian ma ma, na tampi um ding ahi ti chu hetsa hi. President la hi sung ah hin thiltup maw project hi a masapen in bang la bawl u hem, ahiloleh bang gual gual ah project te haw in la guanggal u hem ti hi ei va gen chian piak kit ding le. President hi ka hung tuak a pat in, Joint Headquarter ka hung tuak a pat hin, project chuam chuam a kichia tha hilele, tulai tak ah chia thâk ding le a um a, hi chu hung gen ka tin dan leh, hilele project a la kichia tha, lawting tak la kibawl hi blood donation hi, thisan chu kipe pe, YVA min a chu mi thisan kipe pe hi kha hilele chu replace ahi maw. Hilele YVA in hospital ah RIMS a hem ah va chia, as a camp ah donation va bawl ti pen kha a um nai puai, pen kha tukum in ni vei a la kibawl a, thum vei ti thei hi, khat khat chu mi pali vel chau ahi, ti khan blood donation camp dan deu in a la kibawl a, hi chu tawh blood bank RIMS te tawh kitai ta pin maw. Hi kha emergency ah, thu dan ah emergency ah damlo RIMS ah um hen lang, khoi tak um hilele thisan i poimaw hileh, a pe ding, ahiloleh a replace ding mi umlo hileh emergency ah thisan vak la ing thei ding a kha, zia ngaituana khan blood donation camp hi ni vei lam a kibawl ta, blood donation card a kinei ta maw. A pete khan card a kinei chiat a, ti khan a la kibawl hi kha project a la kibawl a. A panina ding ahileh tukum hi Silver Jubilee ahi, 2020 October a pat 2021 October kikâl hi Silver Jubilee kum ahi maw. Zia intin hi project chuam chuam le hung kinei intin, maban in le tulai tak ahi, keu Executive Committee in ka ngaitua hileh Silver Jubilee project hi kibawl gua. Silver Jubilee project hi bang hem i ti tak leh, community centre hi ei Vaiphei â ding hi kingaitua, zia hi phai a mun khat in kinei hen lang, ahithei badminton court bêk ahi thei diam, ahiloleh i gari ambulance le nei a, i ambulance koi theina ding, meeting hall ding, guest house ti haw vel le maw um thei ding a kha kitup ahi. At least 40 by 60 size in le zia kha kinei thei le ti hi kitup ahi. Zia haw le Silver Jubilee project dingin maw, ni hi hung ki launch pan ni ti chu ka vak gen hi lang maw. Kipak um a, tu khan project chuam chuamte a bul lam khan le i ngai a maw. Blood donation tite haw le i nei tau, chuleh genthei liangvai tak a hungte haw panpina ding panmun hoi tak a la kisiam ti chu kihe, kipak um ma ma ing a. Blood donation camp hi khat ka vak dot be nuam chu ahileh, zia a kinei a hin, bang khat Imphal sung ah YVA member umte haw hin maw, YVA in a guanggal programte haw hi a za thup hoi in le hem, ahiloleh a lawting in le hem, mi pen chu i va gen piak thei dia? Imphal sung ah hin YVA kiti tak leh nu leh pa hita inlang, khanglai hita inlang, a thanuam vek u maw. YVA hi mi zosia a thanuam u. Sum leh pai hita inlang, tawmngaina hileh kithuapina hi, YVA thawm git hi, aw git hi a het tak leh mi hi a tawmngai, a thanuam ma ma zing u. Hile, en a thanopnau kha va kaitho di, ahiloleh i thilbawl kha i va hetsak ding kha, i kha i YVA lawipate poimaw i hi ding ah poimaw ahi maw. En i va mi thanuam tak a um zing leh le, i va chia lo leh, min sum pe nuam tenten leh le, ama kiang i va chia lo leh maw, min hung kiphal, a kiphalna kha hung kimudok theilo hi ziakin, zia ding ah chun Imphal sung ah Vaiphei umte hin YVA hi a dang dang le chu hina, a dik ah YVA hi lusûnna ahiloleh mi haksat, mi genthei i kithuapi theina ahi ziakin, cooperation ahiloleh kithuapina chu a hoi ma ma hi, nu leh pate hita lang, khanglaite lak ah pat in maw, YVA nasepna hi ei za thup ma mau ti chu ka mu hi. Kipak um a. A ban in question dot be ing ka tin. President la hi sung ah maw, la puak sung, nang term sung ah hin, i society sung ah hin change la bawl nop maw, a pha hinla a sia hileh, ziate haw chule i va gen piak le chin. President ka puak sung ah hin, ka hung puak puakna hin ka lungthim ngaituana leh suangtuana le chu a kinei zing a. Tulai tak ah hin keima'n ka chiapi pen, ei society a dik ah Imphal sung ah ei Vaiphei society sung ah change ding ka doi hi, khanglai, khangthakte lak ah tawmngaina hi i neisau hile nei be ding khat hi ka doi a. Zia chu tawh, khangthakte haw, ti tai tin khanglaite haw hi, a ko biakin hi chuam chuam i nei ziakin ahiloleh i society i hindan chuam chuam i nei ziakin, zia hi community centre dan ah project ah ka la guanggal pen uh, zia kha le, zia ziak kha hi, zia tak hin at least badminton a hem, table tennis a hem khel theina hi um leh, zia kha ei khan kipawl zing hen lang maw. Nitâk sin leh badminton kikhen khawm ahiloleh table tennis kihel khawmte hi, kipawl khawm zing kim leh, mi le kihetua ding maw. A thudan tu Imphal sung ah um, Lamphel lam ah hung chawn thakte'n Lambulane lam ah mi kihe talo maw. A kochuam leh chuam hi ziak a, kochuam kibang chu kihetua tho, hile kochuam chuam chuam hi ziak a kihetua talo. A ziak chu kipawlkhawmna kha a tawm tâk ziakin maw. Midang va pawl lo ding tina hi pua, ahi thei lai sia chu ei sung ah hin, ei community sung hi kipawlkhawm chiat hen lang ahileh, kihetua ding ahiloleh, thil i sep nuam, i bawl nuam a um tak leh le, kuama boundary hiloleh kigâkna bangma um talo ti kha, lawi leh pai sep khawm kha kisiam khawm thei ding kha hi kha, hi hi ka lungtup ahi maw. Hi hi chu tulai tak hileh kichiapi zing ahi ti chu ahi. Kipak um a. I society sung ah hin, khenkhatte ti mai le hin, kampau thil chuam chuamte haw hi mihing a kibat lo ziakin maw, a hung pawt sek a. Zia tak ah hin i motto chu hile chu Liangvaite gual pha kha ahi zing lai in khenkhatte hin, YVA te haw hile, a hausate haw bem khat hung ti leh, YVA in ha pan lo leu le, a ngaikhawk ken a genthei Liangvai hi a kihepha bêk lo gual in a um hi ti hi a châng châng ei leh thina lusûnna vel haw phat leh a hung kidok sek a maw. Hi chungchâng ah hin bang ngaidan nang la nei a? YVA hin kuama khendan a kinei pua maw. Mi hausa hihen lang, hausa lo hihen lang, politician insung hihen lang, officer insung ti hihen lang, mi genthei nei ti hi bangma khenchuam a kinei pua. A ziak chu mi hausa le a insung ah lusûn ni, dan ni, bang ni hung tuak ta leh ama le, bang hem, ama le mihing mitmu ah a lo leh taksa lam ah chu lungsiat a lo leh panpi ngai ahi ni kha hi maw. Zia hin tin i haw hi khenchuam a um pua. Hilele mihing hina ziak ah chun neukhat ngaituana kibang lo chung um thei hi maw. Zia hi chu YVA ten, a ziak member ahiloleh mipi'n chu ngaitua lunggel khat chung um thei ding hi. Hilele ama officer ahi ziak a, ama politician te insung ahi ziak a va tawm ngai dik ding, va bawl phatchuam ding, ama mi insung haksa, genthei hi ziak a amau kha neukhat va kângkoi ding tina bangma um pua maw. Hilele tulai tak ah YVA ten a kisêm pen ahileh, i vak discrimination i vak bawlna chu hi pua. Insung ah haksa dikte hi a diak in i tha hi a kihapi gual in a kimu. A ziak chu amau hi insung haksa, sum leh pai le haksa diak in, example ah hospital ah sawtpi hung ki engkal ta, a leh hung damdok zo talo maw, gari bhara ding nasa le neilo, a leh discharge di ti leh hospital, pharmacy lam ah damdawi bill haw le clear ding um nalai ti haw maw. Ti hon tin, insung haksa genthei ah chu neukhat i lungthim chu i ha seng deu a. Hilele ti hin a hausat ziak ti chu um pua. Hilele, dan ah ka gen gual a, question masa ka gen gual a hin, mi hausa insung hen lang, mi genthei insung hilele kha kipawlkhawm ding, kihettua ding, amau hausat ziak a va chuam koi ding tina lungthim le gel lo ding. I chu amau le insung haksa hi ziakin va chuam khen ding tina pua. I kipawlkhawm a, society khat i hina kha kipawlkhawm a maw. I kha a poimaw. A ziak chu tunin insung haksa tak ah hung sia leng chapang chule khatvei chu ama le sângpi va tung thei hi maw. Tunin insung nuam tak ah hung sia leng chapang chule khatvei chu a bawlkhial hileh hung khe tha thei hi tin maw. Zia khan khendanna bangma um pua, a kibang tak in mi a ki enkol a, kibang tak in a kibuaipi. Hile dan ah ka gen gual in insung neukhat haksa deute chu neukhat i lungthim i ngaituana i tha chu neukhat a kiseng deu ti chu vang chu ka va gen nuam a maw. Kipak um khop mai a. Society sung ah thil chuam chuam mihing kibat lo ziak a thil hung piangdok thu, hung kidon thu mai hi maw. Lele YVA president a pat in thu kihet ahileh kidotte haw chu a ngaikhawk ua ahinla, a leh lam ah tu a dawnhuna a kimu dungzui chu i va ngaitua ahileh chu, a zi lam ah la ngaituate, a gentheite haw kha kei hi mi phala kei ti amau kiphatlamna ziak a kha hung lo zaw hung hi mai thei in hung kilang a maw. Hilele, lawipate pat a thu kihet dan ahileh chu, khendanna bangma um puai ti hi a kilang a, a kichian ma ma ing a, kipak um a. A ban in, chi suk i tin joint headquarter hin maw, a etkolna sung ah umte, a unit ti mai len maw, a area hin khoi tak ate hi etkol nuam leh fel deu in la mu a chu? Joint headquarter Imphal in maw, a kenkol hi ahileh, a unit ahileh Imphal sung, Imphal city sung ah hin Lambulane unit a um a, Lamphel unit a um a, Salamching unit le i ti, L Vaiphei Veng unit le i ti maw, a um a. Zia chu tawh, Game Village tawh Langol unit le um a maw. Nidang ah hin i unit palite hi va kigen phot leh, YVA hi hung ki involve na leh sawt ta, tu chung hi president a hung kitu kha zet a ti thu hi, YVA hi Imphal ah YVA 95 kum hung kiphutdok a, 95 kum hung kiphutdok, 96, 97 lai a te hi YVA te hung kibuaipi kitai a ti hung um hi maw. Zia hun lai pat et leh, nidang ah chu Lambulane unit te hi a la fel ma ma hi va, tu hileh a fel puai tina hi pua maw. Hileh da leh hung gen di kem thil hi, a mun maw, a mi ahiloleh thil hi a hung kisêk hun um a maw. Zia gual ah kha thil hi a um ahi. Zia gual ma chun Lambulane unit hi nidang ah chu Lambulane unit hin Imphal pumpi le la puk sek ahi maw, amau unit hi a la fel ma ma zing u. Ahi chu mi le la tam a, ti khan amau hi upa ahiloleh insung ah upa dinmun lo gual in a la um u, amau hi a la fel u. Chun chawm khat zaw in Lamphel lamte kha hung fel kit thak u maw. Tam masa lam a pek khan Lamphel lamte hung fel thak kit u. Ahileh Lamphel te hung zaw a khan Game Village lamte kha a hung fel thak kit u maw. Game Village a kha Pu Zabiaksang in president a puak lai in winter sports haw le va bawl u, Saint Peter School kiang a ground khan. Zia hun lai vel kha a va kichawp tho ahileh Game Village lamte kha hung fel ma ma kit um u. Ahileh tu leh tu hin ahileh Mantripukhri lam ah Salam Singh unit ti lam, L Vaiphei Veng unit ti lamte hi a hung fel thak kit u maw. Ti hin a um a, kua pen hi a va fel dik, kua pen hi a va etkol nuam dik ti chu a um dik pua, kibang a. Zia hi lawi upate, a unit a lawi upate mawpuakna hi maw. Zia kha hintin, kua pen hi a va fel khen, kuate hi a fel pua ti chu a kigen thei pua, a ziak chu zia hi lawi upa le kinga, zia chu tawh mi umdan kha le kinga, zia chu tawh mi hung pâkcha hung pâkdaw, hung thil hung seldaw gual kha hi maw. Hilele, Joint Headquarter i doisak pen chu a pali ua hi selkhawm chet leu maw, ti hile chu hoi ma ma di hi. Hile tu hi bawn, YVA Imphal Joint Headquarter hi Pathian lungsiatna jal leh lawi upa luite felna jal in ti mai hitin, Imphal sung in nam dang dang in ei et thei ahiloleh ei mu dan uh chuam in ei mu a maw. Zia hi kipak um ma ma zing hi, mi nung chu i del ta pua a, mi etton tâk ding leh maw, mi mu thei ding leh min ei kingakna thei ding ah i um hi chu lawi upa luite haw, a la pawm masate haw jal hi ti chu amau le credit ka vak pe nuam a maw. Amau jal hi ti chu ka vak gen nuam hen lang. Hi chu tawh block ahileh, Eastern Block lam ah hin a khat um a, Leilon Block lam ahi ma. Leilon Block lamte hi a fel u. Leilon Block lamte hi a mihing a le, amau lam hi mi fel thim ahi a. Eastern Block lam ahileh chu neukhat, Eastern Block lam ahileh unit pali a um a maw. Leilon ahileh unit pali a um a, tu leh tu hin Leilon le unit pali hi block, Leilon Block in a etkai hi. Eastern lam le unit pali a um a, zia hi Eastern Block in a etkai hi. Amaute ni kikâl hin Leilon lam hi a fel u, a blockte hi a fel u, a unitte hi chu ka hechian nai pua, ka kimutuapi nai pua, ka va fang leh ka va fang nai pua maw. Ni chu hintin, a blockte ni hi vak et ding ah chu Leilon Block lamte fel u, tu chung in le pandemic ti gual a i bawl lai tak ui Imphal ah city sung ah chêngte haw â dingin nêk leh châk a diak in me tampi kha ei hung khol thei u maw. Ti khan, sum nei, chawkna ding helote haw kha le ti kha kikhol thei in a um a maw. Hi lam hi, block lamte fel u, zia va bawl ziak a fel u ka tina hi puai le le, thil i ngansiana hi a subukim thei u maw. Ti hin i ngansiana gual hin a um thei u, bang he, amau kha kingak thei maw, ngansia thei kha um thei ziak khan, a fel ui, ka vak tina hi, thil hi kipakpi um ui ti ka he. Tu hin unit khat i le hong ding um a, Happy Valley tawh Thenzawl lam a khu maw, amau le tak area khu unit khat le hong ding kiti hi. Hile chu unit hi tu hin Kangpokpi District sung ah hin unit pagiat pakua lam hung um ding tina hi maw. Kipak um a, i het ding i nopte haw leh thil chuam chuamte haw i he. A ban ah hin le, thil tamtakte haw bawlkhawm ding thilpha tamtakte haw hi a um ti chu a kilang ma ma maw. I bawlte haw, i bawl phatsate haw i nutsia le la um zel a, zia haw kha chu nutsia lo ah chia zawm zel kha chu i doi dan leh tup dan ahi ti chu a kilang ma ma ing a. Joint Headquarter hin dan ah khan Silver Jubilee le mat ding guanggal a kinei a, chuleh project chuam chuam maw nei a. Ahinla zia hi fundte haw, fundraise haw hi maw, bang gual a sum hi hawlna kinei hem, a lo leh fund drive hi bang gual in a bawl tau em, a lo leh bang gual in kisingsakna hem, bang bang hi sum hawlna ding kawng in kisingsakna nei tam ti chu ei gen chian piak kit le chin. Maw, Silver Jubilee kum 25, YVA Imphal ah um ta hin, kum 25 sung ah zia hi kilamdawk khen ti kha, zia kha i main point hi. A ziak chu Silver Jubilee kum 25 Jubilee haw hi mawk hung kit talo di hi. Dam ah i um maw, i officerte hi kum kit February, ahiloleh 2022 vel leh hung pension di hi officer, i nam sung officer, first class officer ti mai tai tin, tampi lian tak tak haw hi ama hung pension zun zun tau a, ti hin, Deputy Director tu haw lawi le ti hi hung pension tau a ti um ei leh, i nam in neukhat chu ki hung struggle ding hi, a ziak chu tulai tak hi MLA le minister le kineilo, MLA le kineilo, MP le kineilo hi politics lam hi ei backup ding a um thei pua. Deputy Chairman, EM, ADC, MDC haw chu i neina um a, le officer lian tak takte hi chawmlo cha hung pension pai di tau. Ziak a hin, kum 25 zaw leh chu 50 years hung hi di maw. 50 years, 25, tu i pate haw in 25 years ei dampi nalai diam le kihelo maw. Eu lawi le dam diam bangti, i maban bangma he thei pua. Ziakin Silver Jubilee hin project khat mawng mawng hi, tu dan a ka gen plot, guest house ahiloleh gari koi thei bek ah bang hi meeting hall hi hi. A ziak chu i museum, i Vaiphei museum dan deu le kibawl nuam ahi ziakin hi project hi ki focus lai tak ahi. Ziakin sum leh pai hi in khat ah a thu dan ah, phai a chu feet square gam kichaw ta maw. Feet square gam kichaw a thu dan ah feet square chu 800 a kiti em, 1000 a kiti em maw. Vaiphei enclave lak khu vak ti tai ti maw. Vaiphei enclave lak khu 800 hem 1000 hem ti leh feet square a chu mi haksa pen in leh, YVA ten in mun a chawknau chun, ti gual a chawknau chu ken leh feet square khat bek chawng ka ti, 800 hem 1000 hem kha hung thaw thei maw. A leh Vaipheite phai um sese khan, a feet square kha kei, feet square kha khat kha share khat ti mai tai tin. Kei share ni ahiloleh share khat ka hung pang thei, mi khenkhat bang chu share 10 le hung pang thei, share 20 le hung pang thei, share 20 ti tak leh chu 1000 khat ti leh le 20,000 mai hi maw. Ti kha, a share share kha hung kipang leh kichawdok thei diam ti kha hi maw. Hi gual kha, mi tawm ngaina kha kihawl zaw ding hi. I zat zat nang la hung phu, nang i zat la hung pang ding, i zat la hung pang ding ti kha chu kibawl pua'n tin. Chu hi tu project lam hi kigel a, hilele, i Jubilee pen a kha dan a ka gen gual in, i Jubilee pen in focus hi chu project hin tin, hi chu tawh, i souvenir hung hi di hi maw. I souvenir hi tu'in article zikte le a um u, a buaipi dingin, mi a kikoi a, editorial board a kikoi a, i souvenir hi kiha buaipi di hi a ziak chu a contents kha thupi hi maw. Imphal ah ti gual a Silver Jubilee hung mat thei kha a thupi hi, hi kha intin lawi upa luite haw, lekha zik thiam tak takte haw'n hung zik intin, zia a content pen kha, souvenir dang haw a hoi puai tina lo, midang a bawl gual kha hilo in, zia a sung ah thil um pen kha hetmil lo, a thei tâk lo ding ahiloleh, khangthakte'n thil hetdawnna hung nei theina ding uh kha zia kha souvenir kha hintin a celebration chu dam ah i um a leh, a Covid haw le neukhat hung dai tha'n tin maw. Zia tak lam chuleh, mi 20, 30 va mat chai ah hi mai lo dingin, Imphal ah nu leh pa khangthakte tawh a diak in maw ti hi, a celebration lam chu hile chu, aw le ki hung ngaitua'n tin ti gual chu mat ding chu kiti hi maw. A fund haw chu ti gual a hawl mawng ding, hi ti gual a mi phut mawng ding ti kha chu um pua. Hile dan a ka gen gual project hung kibawl ahile chu, a share a kha mi, na mi bangzat zat a pang them ti kha mi kha appeal kiang bawl thawn tin maw. Kipak um a, tu tiang ah hi fund hi, YVA hin maw, bang gual in fund hi a nei em, ahiloleh bang gual a hin fund a la hawl em ti hi, le va gen zawm piak kit thei dia. Tu president ka hung tuk sung ah hin fund hi a kihawl nai pua maw. Fund hi kihawl nai pua, tulai tak ahile, membership fee a kidawl a, membership fee le sum ziak kidawl i pua, a diak ah census i doi ziak a kha hi maw. Unit dan a kha Imphal sung ah unit pali um a, Lambulane hi, Lamphel hi, Salam Sing hi, Game Village tawh Langol unit hi. A diak ah i veng sung ah, i Imphal sung ah mi hung kichawn thak, ahiloleh a pawt thak, i census kha kidoi thu hi, i census kha i doina dungzui in, YVA fund le kiti hi maw, a fund a sum pen kha chu, i va hat a genna hi pua hile le, a census pen kha i khan, membership fee hung lut intin, ni chu tawh, sum hi a kihawl pua hile le, sum a kihawl pua ti le hen le Pathian in lungsiatna jal in pauchapnate haw, nu leh pate haw, pauchapna jal in, tu chung ah, tukum kum bul lam ah, Chassad khua hung buai a khan, maw, Chassad khua hung buai a khan YVA Imphal te'n le, thil i va pe thei u maw, a diak in, Bible tawh labu kha i va pe thei u, i chu tawh blanket haw, i chu tawh numei lam ah, numeite poimaw ti mai ta hitin, chasat lamte kha kiphone a, bang hem tulai tak la poimaw ti leh numei lam van haw, numei lam thil haw poimaw ti phet a kha, numei van haw kha va kichaw, numei thil poimaw kichaw hi kha va kithak to hi maw, a lakh a val a, lakh 1 leh 40,000 lam van kha va kithak to hi maw. Zia bang kha emergency fund kibawl lo hile le, i pauchapnateu, i nu leh pate haw pauchapna jal a, Pathian umpina jal in, zia kha mi hung kiphal a la um zel a maw. Mi kiphal kha la um a, zia chu tawh, tu chung ah, Covid ziak a, Imphal sung ah le nêk leh châk hung haksa ta maw, chawmkhat dik dik kha lockdown ziak a nêk leh châk anchang dukan haw hung kikhâk phet a kha i bang a kha, mi haksa tak um lai in, in 35 val lam kha, anchang kg 50 maw, bag khat, ti mai tin half bag kg 50 tawh, dal kg 3 tawh, kantak kg 5 ti haw vel le maw, in 35 kha va kihawm thei. Zia bang kha sum a sim di leh chu a lakh val ahi chu. Maw, hile le va ki fundraise va kibawl hile lo, hile le Pathian in mi i nam sung ah mi tawm ngai, mi kiphal ei hung koi piak zel a maw. Ti hin, lawi upate, luite, nasep hoi ziak le ti mai tin, ei chu tu president kihung tu pan pan hile le nidang ah a la puluite sep hoi ziak kha, mipi'n ahiloleh i officer, i nam lawi upate'n taksangna kha YVA kha um ziak a, min, i haw kha hung kiphal ngam ahi va maw. I haw kha hung kibawl a, fund hi kidawl pua, sum a kidawl khatna chu hileh, relief a chu la kidawl kha maw. Ti haw kha intin, zia YVA ni hi tup leng doi um khen va kidawl ti kha leh ahi di pua. A lawi palui lamte khan sum neu khat a nusiau kha um a maw. Ti khan um a, zia zaw khan, chasat zaw kha chu dan ah ka gen gual leh relief fund chu a kidawl a maw. A unit a unit in hung dawl uh a um a maw. Zia kha sum dawl masak pen di hi. Zia tilo chu relief fund ding ah sum unit unit in a dawl tilo chu, sum dawlna dang chu kinei pua maw. Fund le zia zat hi budget, YVA in zia zat hi nei mawng ding, zia ti gual leh sum i seng ding tina um pua maw. YVA ti tak leh chu tawm ngaina thil ahi zia kha maw. Zia kha intin, sum dawlna relief fund tilo chu sum dawlna mawng dang chu um pua, budget le kinei pua maw, i mawng va dawl di tina leh umlo e. I ba um a, i nam sung leh society sung ah nu leh pa tawm ngaite khut ah kinga ti mai di dan maw, pan hung lut dan la poimaw hun dungzui ah pan la ngal kha. Ahile le ama la tu kha YVA hi zel a maw. Kipak um a. A ban ah hin, Vaiphei sung ah hi, i het taksa gual in Imphal sung ah le Vaiphei cha bang hem zat hi namdang ah a la um maw, namdang nuai ah la um. A tekhinan, tu hi ei chu YVA ni kipua khenkhatte chu YVA lo ah, Unau Thadou nuai hem, a lo leh Paite hem khat nuai hin ti vel in a la um, a lo leh Mizo nuai ti vel in maw. Hi a nam, i nam, i mi i sa namdang lak ah ti a la mangthai a lo leh YVA ki enroll lo maw. I le hetlote haw hi, hetdaw ding a lo leh lâklut ding dan tite haw hi panlâkna a um ta tu ta di hin. Tu leh tu hi chu, a um chet pua maw. YVA Joint Headquarter chun a kinei chet pua leh le unit ten, unit khat leh ni in a bawl chu kihe maw. Ei, Vaiphei mi inchênna, a lo leh mun a maw, zia kha, mi a la bêl ta maw, ti haw le um a. Ni chu tei Vaipheite hi, vangphat um le hi, vangsiat um le ti tin in Manipur sung hi, i chênna hi i kithe zau u maw. Mun khat in, i um khawm thei pua i kithe zau u ti hi, i lawi leh pai, hung kithe zau ta leh i lawi leh pai pawl le hung chuam ta maw. I chu tawh a Lamka lamte'n, i nam deu hi a pawl u leh, a Eastern lamte'n i nam deu hi kipawl, a Tengnoupal district lamte'n i nam deu hi pawl maw. A Ukhrul lamte'n i nam deu hi pawl kiti hi a um a maw. Ni hi neukhat kitawh i lawi leh pai, ei convenience dan deu kha i lawi leh pai ahilo leh, i society lutna kha le lo um a maw. Intin, unit khat leh ni chun chu mi a va puihuai u ei ah, YVA ki hung ki enroll maw, ti le um a. Ni chu tawh tulai WhatsApp ziak a, social media haw ziak a hinle min, YVA Joint Headquarter ahilo leh Imphal a YVA te a he ma ma tau maw. A hena dungzui un, ei gen gen le ngailo ah min, a lawi upa, YVA lawi upa hung hawl a, amau leh amau hung ki enroll le um a maw. I chu hintin, i lam ah chu, YVA Joint Headquarter in mi va kihawldok ah mi va ki enroll sak ti mawng chun pua. Zia hi va kigen ben um leh unit lawi upate nasep dingin ka koi a maw. Unit ten a ziak chu, example ah Lambulane unit ti ta leh Lambulane unit hi, Old Lambulane a pat khu Khabeisoi lam chan chi hi maw. Khabeisoi lam chan hi kikâl a hin mi hung chêng thak a um em, ahiloleh a member ten le mi a het maw, haw kha a um ahileh lawipate kiang hung gen hen lang, lawipate'n va chiau hen la maw. Zia kha critical situation haw vel hung hi ta leh ei YVA Joint Headquarter khan i situation kha tak kha leh en kilut hen lang, i mi va lâk lut hileh a unit a mi kikai lut ahi ziak kha, i kha a unit ten nasep ding ka koi a maw. Example a hung buai khâk ahileh chu unit ten solve theilo, a buaipi theilo hung hi ta leh ei Joint Headquarter ten kibuaipi lang va, kigen zaw hen lang va, kisolve zaw le maw. Ti kha hi, hi chu unit ten nasep in mi member va hawldaw ding, i mi i sa va mang ti haw hi va hawldaw ti unit te ding ka koi a. Hi chu tawh Imphal sung ah hin in bhara, a dik in rickshaw tawh ahiloleh labour maw, insa labour ahiloleh carpentry lam a ti hi ei Vaipheite i tam ma ma zing u hilele amau min, nisin a sum munau tawh dungzui kha in bhara min a hawl u hi maw. In bhara kiman manna kha hung hawl u hi, in bhara kiman manna hung hawl ta leh, i society, i chênkhawmna, i mi sa lak kha pat kha hung kigamla hi ziak ta leh min in bhara tawm cha cha hawl hi ta leh, i ta kha va mangthai kha leh ni chu um a maw. Ni hintin, zia kha chu i va hawldaw ngai intin, i va mudaw ngai intin, tu Lamphielte unit a pat, unit te khun, tu Tarung lam, Guigailong lam, Kabuite lak ah va khawsa le mi um maw le. Ni chutin Meiteite lak ah, Sanakeithel lak ah khawsa le um intin, ti haw kha intin, zia haw hi unit te nasep dingin ka koi a maw, unit ten pan hung ha lâk leh ti ka doisak zaw e. Kipak um a. Question khat ka dot kinuam chu hile, tu le tu hi YVA ni property nei u ambulance hi, a thak ah kichaw hi maw, second hand le hilo in a thak ah kichaw. Set tak ah hung um gual in hung um a. Tu hi chu hile chu i et ahileh lungdam le a um a. Hoi tak chan, maintenance kha le hung hoi ma ma ta in a kilang a. Zia hi bang gual a maintenance hi kichiapi a, a etkol dan hi bang gual a, ahiloleh a khel man haw, ahiloleh bang gual a hin tu le tu hin zia ambulance pen hi kienkol hem ti hi ei genpiak kit thei sin. I ambulance hi Pu Zabiaksang president hi, keima ma secretary ke, Pu Thangne vice ahi a kha, within 6 months a kha kichaw hi maw. Zia bang hi, tu i ambulance bang hi project a kilaunch lai kha mi tampi'n ei taksang lo hi. Bawldok zo dingin le, neidok zo dingin le ei ginchâk lo hi maw. A ziak chu eu masang kha Hmarte'n project saupi la bawl a chawdok zo nailo hi chu. I kha intin, ti gual dinmun kha la um a. Kipâk um ma ma zing a, ambulance hing nei u hin, YVA nasep tampi a la dawn a maw. I kha intin, ti kha um a. Chawm khat kha hileh, bangti he, a driver hi neukhat mi kiman deu ahi um lo ziak a, a la enkol kha. Gari mawngmawng chu, thil mawngmawng chu mi khut a tam hinleh, bang khat a buai hi ing hi maw. Ti khan a lum a, a si ti va ti di le pu, a gari kha maw, a va buai ti le pu, neukhat refurbish ti di hem, vak sawp thiang a ngai ti thu hi maw. Ti kha um a, kipâk um tak mai in, Pu Geneikhup, Deputy Chairman in, a tyre CC kha hung khêl piak a maw. Tyre panga kha jan dâk 12 lam chan kha hapta khu ka buai u, tyre CC kha hung khêl piak ahileh. Le ti hi, dan a, a bul lam i gen gual in mi tawm ngai, i nam lawipate haw, i nam officerte tawm ngai, a hung tawm ngai, a hung kiphal tak leh, YVA nasep le thanop um a maw. Ei, bangti he, ei a gual kha kikoi in, a hoi ding a pha ding kha ei kha le ti kimotivate, ei motivate ta leh, ti kha ei kha thanuam in maw, ki um kha le hi ti gual khan, a hung bawl ahileh, i lungthim i ngaituana kha le chuam chuam um thei a, thil i lungthim kha le, bangti he, lunggel thak le hung kinei thei maw. Ti kha Pu Geneikhup in ti kha tyre pangate hung sâng ahileh, ti khan hung um a, a le tu kei term sung a hin gari hi, a in charge di mawngmawng a hin, nidang a kha, vehicle maintenance le la um a Pu Zabiaksang tuk lai kha maw. Ele i pen zosia kha hung kila dok in maw. Tu hi, YVA Joint Headquarter, executive members sung a hin, vehicle lam ah, ambulance lam mawngmawng enkol dingin, Pu Jonathan, ama khu ka ngansia, ama hi, finance le hi maw, ama tawh, Pa Joseph maw, Paite Veng um, Pa Joseph amate ni hi, kikoi ahi maw. Min a thudan a namdangte lo leh min a buai gari mang nuam lo leh kei kha president ka hi ziak ah kei kha in phone le ken, Pa Jonathan tawh maw, Pa Joseph kha ka forward sawn a maw, amau tawh kihetuan kiti hi maw. Ei chu ei kha president hi, hi ziak ah thu le tha le va kineilo hi maw. Ei chu dan ei gen gual a gari khat ahi. Hi kha mi enkawltute, a mawpuatu ding kha kikoi in ama'n gari condition kha he, he en gari condition kha kihelo hi maw. Amau in bangti gual dinmun, bangti gual kilometer bangzat va tai zo thei ti dinmun a hem, bang hem ti kha ama'n a hesa hintin en bangma kihelo hintin. En i a la kiti le le dan leh condition kha a hoilo ahileh, ei kha i min siat theina hintin, zia kha a gari enkawltu ding a siat a bang le le enkawltu ding sum leh pai hung lut ding le hintin, kum khat le ting nailo ahi sum hi tampi hung lut ta maw, ama leh ama kienkawl thei ding ah, buailo cha hi ama leh ama kienkawl thei ding ahi, tu kum sung mawngmawng ahi a hung lut thei a maw. Ahi chu, dan ei gen gual in, a in charge ding, a enkawl ding khat kha i koi ziak kha amau khan kitip tak ah thanuam tak hung enkawl leh, ahi chu kei khan le amau kha, ka khut vak thun le amau le a thanopnau kha hung thada thei di maw. A le amau khan le, amau hetna dungzui, amau thanopna dungzui a i kol leh thil kha hung machâl thei hi maw. A khut thun kha tak kuama tam talo kha maw. Hintin, sum le, khat meeting tak leh amau le report a hung pe zel a, sum hi ti gual dinmun em ti. A le gari hi, a malam hi, gen gual in, a khut a la tam ziak kha masa kha, a malam side light haw khu le kek a, a body haw khu le a hawm a um a maw. Kuan a tawlna va suk kha, kuan a bangti pui haw kha body repair bang mai zosia kibawl a, hi chu tawh, tu gari in charge te malatna'n, a nung lam body le hung kibawl thak a maw, hi khu tarpaulin tua thak ding a ti ua, zia hi, Santa Hook te khu bawlsak di dan hi, le bangti gual amau thu hintin a sum zia zat lut ding hi ti gual hi ti chu en chu authorize chu kibawl a maw, en chu kihetpi tho hule le, amount a bawl u ta hi chu hintin a hoi a, tu'hin, Pa Joseph hin tawh, Pa Jonathan hin a enkai u maw, amau ten hin gari tawm um leh Pa Joseph hin gari a tawl a maw, ama hin a i thei lai sia gari hi ama hin a tawl a, mi a thak a maw. Chutin a rate hi le ama ten na siam hi ka het maw lo leh lam, Imphal a pat Lamka chan khu 3500 hem mai thei hi. Hintin, ti haw chu hintin a rate hoi lam a siam u, meeting tak leh chu amau chun rate i ti gual hi ka siam u khen a ti, a hung polut u, agenda chu hung polut u maw. Agenda polut dungzui kha ki amen piak a i kha kibawl hi maw. I ti gual kha rate le amau na bawl u, ti khan um intin, hina kha, driver pa kha a khorsa ti diam bang hem chu thingpi dawn di chu hi pian tin maw. Tin tin, zia driver pa chungchâng hi, ama hi government employee le hi maw, employee le hintin, ama hile ti hi, gari lam enkawl thiam ahi ziakin, kipâk um a, gari chu lunggel khat a la kinei kha, ambulance chung hi, ambulance hi a hung hoilo ta hileh, ambulance project thak le kibawl mai ta di aw ti kha le lunggel hung kinei maw. Zia bang hi zokdaw a, sum belap a thak chawk diu ti le hi, hile tu hi, hoi a hung kienkawl a, hung kisiam a hung hi ahileh chu, neukhat a thak le hung bang ta maw. Hinle, a gari disc pen khu chu a hoi pua, disc khu neukhat a pickup khu, a tha khu neukhat a zawng deu a maw, a hat di gual le hat pua ti thu hi, kipâk um i, a gari enkawl thei, hoi khop mai u maw, a gari enkawl lamte ni hi. Kihop dan, chuleh, mawpuakna kipiak dan a hoi ma ma in, i mu thei a, ambulance, tu a khan, a thakte haw le lunggul a la um man ahi. Ahinla tu chu hoi tak cha maintenance hung kibawl ahileh chu, zia hi chu kum bang hem zat chu hung dai kit ding, a hung dingin a kilang a maw. Kipâk um ma ma ing a. Zia lam chu zia tiang chun ngang ka din a ban hin tu le tu i hetsa hi, khawvel a liang hipi, COVID-19 i ti pen uh hi, tamtakte haw'n thina tuak u, tamtakte haw'n haksatna damlonate haw a tuak u. Zia chungchâng ah hin nêk leh châk i tan la sum leh pai hawlna hi haksa hi ti chu a kihe vek a maw mipi. Zia hi YVA Joint Headquarter hin, ama area sung ah hi bang gual tiang in, zia haksate haw panpina hi, panna la la em, zia pen hi bang gual tiang ah hin, nate haw a hung sêm em zia chungchâng ah hin maw, COVID a ding liu liu hin mipi panpina lamte haw leh, COVID tawh kisai ah hin awareness in la bang bang hile le bang gual in pan la la kha tau em ti chu, ka va dot kit u. Vangsiat um tak in tu kum, kum 2020 March tha pat khan, a India pumpi mai hilo in khawvel pumpi, COVID-19 hung sukha maw. Zia khan ei nam sung lei buai ma ma zing ua, a diak in YVA te la la kiha buai a. A diak chu thil kha ei khang ah kihe kha lo hi ziak khan maw. Hiti gual flu, pandemic hi kum bangzat zaw hem chu a la um hile le ei khang â ding ah chu a masapen ahi maw. Zia chanchin hi, zia i damdawna khu leh i chate, i tute khang ah kha hetmil tâk lo ding thusim khat hung hi di maw. Zia kha a la damdok a di hi, a la gâlkai ti kha hung hi di hi. Ni khat lam in le chu history khat chu hi. YVA hin a kibuai ma ma zing a maw. A kibuai ma ma zing a, a ziak chu government in le a tackle di dan kha a la he pua maw. A ziak chu zia hung kipat pat a kha government le thil bangti gual a bawl ding, bangti gual a vaihawm ding, government a hung buai le chu a mihing kha le kibuai mai di hi maw. Zia kha hung hileh lockdown a hung bawl ding leh, khenkhat rickshaw tawl ahiloleh nisin a nêk ding hawl, mi phai sung ah dim ei chu. A ziak chu mi phai hi tak leh min sep ding bawl ding le tam in, mi thingtâng lam ah um haw maw, khut thiam, mistri nasêm thiam, thing nasêm thiam tak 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 i nam sung ah suapi te haw a um u maw, tam u, i ute haw, pate haw tam u. Phai hung del u hi leh min amau chu nisin a a kuandaw a na va sep lo leh buai zing thei hi ziak ua. A leh ti gual a lockdown hung um leh chu mi kha ni khat ni ni chu a khawk pua, a hapta khat lam, hapta ni lam ti kha a hung buai ahileh chu mi kha buaisia maw, ti kha buaisia, ne kha tin a buaisiat ziak a kha General Headquarter YVA in Nampi Relief ti khat a hung siam u maw. A hung siam u, ei Imphal lam chu a member ahiloleh bangma leh hung la lut pua maw. A ziak chu ei kha kitodel zo, buai zo, kibuaipi zo nau na ti kha ginchâkna um zing a hung bawl u, fund kha hung lut a. Ti gual in amau pat in 30,000 Imphal Joint Headquarter â ding a hung piau a maw. 30,000 kha ei Imphal Joint Headquarter in etkol dan ah, a bul lam ah ka gen gual in, General Headquarter khan Churachandpur tawh Chandel tilo kha district dang zosia kha Joint Headquarter etkol ding hung koi u ta maw. An lekha le hung sua ua, ti kha Joint Headquarter in zia cheng hi etkol di ti hung sua a, 30,000 tawh hung piau a, ti khan a um a. 30,000 kha ki etkol ahileh, anchang kha a masapen in, anchang ahi maw, nêk leh châk chu a dang chu kibuai pua, anchang kha YVA Joint Headquarter a kichaw stock a kikoi top a maw. Ne khan mun a mun a kha a kiphone a, nêk leh châk a haksat bangti gual a um em, bangti um em ti kha a um leh, bang khat kiphalam lo cha kha ei hetsak un ti kha hi maw. Ti kha um lai in, ningkum ah kha Leilawn lamte khun, Manipur pumpi mi bu lâk lo, buai lemlum um lai Leilawn lamte khan bu a la hoi u maw. A thu dan ah nidang ah pawt 80 la haw khan le pawt 120 ti haw la u maw, amau lam kha lo a la hoi a, mun dang haw chu lo bu a la hoi pua. Hile, zia lam ah i ti kit tak leh, Eastern Block lam, lam hi i ti kit tak leh, government in relief anchang haw kha a hawm hoi kit a maw. Ti kha hileh nêk kha buai pua, ei Imphal sung ah kha dan ka gen gual nisin nêk ding kilawfate kha a hung buai, khenkhat kha mui ti kihet phat a kha, mi i lawipa hotute haw tawh a kicontact a maw. A ziak chu Imphal ah hin i nam â ding ah officer, top top officer kingakna a umnau ahi maw. A min u vak gen da, daw da ing ka tin i hetchiat u hi. Amau a um a, administration lam in a um a, home police lam in le i nei a maw. Amau tawh ti kihetua in a um zing lai in, mi 35 â ding ah kha, amau insung kiphalna khan anchang, government anchang lei pua, lo anchang ahi maw. I kha mi 35 kha bag khat khat, bag khat a kha kg 50 nga hi maw. Dal tawh kantak tawh ti kha ma kihop piak thei a maw. Hi ti khan a um a, kuama a buaisia chu um puai le le, a buaisia um le le, a unit a unit a khan, a thu dan a example a Salamching unit te khan, amau fund a kha anchang kichawk ding a tiu a, hi kha anchang chawkna ding haw kihawl piak a maw. Ti kha ei khan, amau thil chawkna ding haw kihawl piak a ti khan um a. Ti kha um a, a hoina khat kit khat chu, Imphal chung i buai kit lona khat chu kochuam le pan a ha lâk a maw. Kochuam le piting tak tak kochuam a kinei, kochuam a mi le fel thei khop mai u, ti khan um a. A kibuai pua hi, hi chu nêk leh châk lam ahi, hile le, a kibuai kitna khat chu chasat lam a kha, chasat lam ahi, Ukhrul lam ahi, Senapati a khan, Lamka lam, ei Vaipheite maw, nasêm ah kilawfa tampi maw, thing nasêm a um u. Zia chu tawh, pawl 12 hung chai ah, khangthakte pawl 12 hung chai, mobile phone doi ziak hem, van doi ziak hem, kani lei a nasêm tampi kha a la um kha maw. Amau kha lockdown hung kipat phat kha hung kistuck ta. A nasepnate'n la ngai talo, ahiloleh a khawmipite'n la ngai talo te gamlak ah um haw kha, zia kha rescue a va kibawl ngai a maw. A mun a chu va chia chu kibawl hiloleh phone kha kicontact in, amau khan insung mite contact, insung mite'n Lamkate hung contact, Lamkate'n ei hung contact ti dan deu kha um a maw. Ti khan um a, khatvei hem nivei chu ei ambulance ma ma va kipuidok a, ziak tak chan nang u la hung ding u, ziak tak pat kei hung kam pui a kibawl ahileh le bawl zom thei ta pua maw. A ziak chu government in protocol a hung kinei, government protocol a pal kêk ding kha le a nuam puai le le, loi le paite in, i officerte jal in permit haw le kila thei maw, vehicle permit haw le kila thei a kibawl a. Zia kha chu a kibuai, lung a gim i maw. Ahi chu, ama va puakdaw ding i kâl ah ei le, zia hi haw bangma haw la kha kiveng ding bang di hung ngai maw. Thil kha risk kha sa ma ma zing i haw kha kibuaipi ti gual a thil kha la um a. Zia zaw khan ahileh io, nêk le châk, ni chu tawh mi va rescue, mi va puidaw, i teni kha hung kichai leh bang a ti tam ti leh, i gam, i Manipur gam a le lusûnna hung um thei ta maw. A masapen ah, Covid ziak ah, Covid positive ziak ah a bei kha Meiteite hi. Zia zaw chet kha ei Vaipheite hung hi maw, Leilon lamte hung hi. A leh i khan, secretary pa, YVA Joint Headquarter secretary pa tawh CNC, CEC member poimaw tak takte haw, pan hâlâkna jal ah khan, ti khan hâltum ding ah la um ta maw, a luang kha hâltum ding ah la um ta kha, kihâltum lo in keu Christian, keu tribalte chawndan chu ti gual ahi khen ti in government tawh a la kikinawtua in, a luang kha a gam u, a khua va kivui lo le le, Imphal cemetery mun in a kivui thei a maw. Ti khan panla jan kim 12 lam ah khan ti khan PPE van tawh kivui um a. A number chet chu kigen dan tin hile, YVA Joint Headquarter hin positive case ah damdok zo talo hi tampi a kibuaipi ta maw. Ti hin tin, a bul lam ah kha chu dan a ka gen, a masapen lam kha hi ziak kha, bang hi lauthawkna khat kha chu kinei a maw. A ziak chu, a thil kha awareness kha government lam ah pat kha le i hetthiam lo hem bang hem, zia kha thil chian kha kihet lo ziak kha kilauthawng i maw. Tu lam hi chu thil kha a chian kha kihet ta. Covid positive ahileh hiti di, hiti ahileh hiti di, ti ei le kiveng ding dan ding, a etkol ding dan kha awareness kha hoi ma ma ta maw. Government le hung fel ta, ti kha hung um ahileh chu a kibuai ta pua maw. Tu lam lam hi chu kibuai ta pua, bul lam kha kibuai a, zia kha hintin. Zia chu, zia kha a hung kibuaipi a, government tawh hung kikinawtua in thil bawl ding dan le, pilna zawk in le kinei a maw. Ti kha hung um a, tu'hin bang hem a buai kit ta ti leh, ESTS kha hung kichai kit ta, tu'hin bang hem a buai kit ti leh, Imphal cemetery hi, Covid positive te haw hi, sûn ahileh chu kuama'n a hechian pua maw. Mi naran mai mai gual kha ti va kichia, kivui thei a. Ahileh jan vel a hung thi, a leh a pi, a damlo kha, a hung bei ahileh a luang kha Covid positive hi ziak a, a ni dakkal zia zat sung hi koidaw tei tei ding kha government protocol khat hung um ta maw. A leh kha jan a than lai kiti chu mi a vengte khan a lungthim ah a koisau ta chu. Zia khun tin a veng lamte khun a phal pua maw. Zia khun nidang ah, MBC te etkolna nuai um ahi ziak khu MBC khu, challan i va kat le le, bai tak tak in ei piu a, tulai chu neukhat a haksa thim ta maw. Zia hile a kibuaipi a, YVA in. A dik in namdangte, Nagate haw ahileh chu a dik in, Nagate ahileh phai a thiu leh, phai in mun nei le le a thiu leh, a khaw lam ua kipuak sek u hi maw. A district, Ukhrul district em, Senapati em, Tamenglong a khaw, Chandel em a khaw lam ua Nagate hin a kipui u. Hile ei mite hin phai hi kidel a, a dik in, Thadou speaking lamte haw maw, zia haw hin phai hi kibawl a. Zia chung ah hin a buai um diak khat chu ei Vaipheite kihi ei chu. Ei Vaipheite tulai tak hi phai sung a buai um diak khat chu ei Vaiphei community sung hi. A ziak chu mi tam tak in a khua hung nusia ta. Khua chu i tak pat kha hi khua chu ti chu gen thei le le, khua mun ah, in mun nei talo. A khuang nusia phai kha kingakna hung nei ta maw. A hung ka ti hileh, i maban chu bangma gen thei ei pua, i he thei pua. Buaina ti gual dinmun hung tuak siat kha hileh, cemetery Imphal a cemeteryte chun, Christian cemeteryte chun ei phal lo hileh kibuai ding hi maw. Zia hi tu hi YVA hin i lunggel le kinei a. Zia hi philanthropy organisation chuam chuam a tu dan a Hmarte HYA, Hmar Youth Associationte le a kicontact a, Paitete a le a kicontact a maw. Ti hin a um a, hilele Nagate chun ei gual hi philanthropy organisation a kinei pua maw. Thadou lam hile chu a KSO hiloleh KKL le a um tho a maw. Ti hi kicontact hilele amau kha dan i gen gual kha amau kha chu buai bêk nailo ei ua. Hile ei chu kibuai a ta. Kicontact lam amau khan neukhat a interest uh kha, a hung piak uh kha neukhat a tawm deu a maw. A hung thanopnau kha, a thanom bêk bei puai ti kha kimu thei a. Hile, AMCO, All Manipur Christian Organisation te le a va kichia, a president pau tawh le kiconsult a ti gual dinmun ahi ti amau le, December tarik 4 leh zia thu mawngmawng ahi meeting nei ding a maw, Christian leaderte haw le, Manipur Christian leaderte haw le zia thu hi meeting nei ding ahi ua. Zia hin tin, i vangphat kitna khat a chu, Health Department in Joint Director i nei a maw, MCS Pu Suimilian a um a, Imphal East ah, AC to DC ah, Pu Mamilian a um a maw, MCS a um a, Imphal West lam ahileh, YVA Joint Headquarter le ka Executive Committee ah member, Women Coordinator, Hohoi a um a maw. Ama le Imphal West lam um leh, bang he Imphal West East ah ti kha mi i palai di um thei a. Zia kikâl ah Health Department sung ah Joint Director khat i vak nei kit ahileh maw. Bang he thil sai dan kha chu a nuam a, ei zawn dan kha, bang he amau le a hung ha pang u, amau jal ti mai tin maw. Thil kha smooth tak a kichia thei YVA te nasepna kha hin tin. Hile zia kha, min amau le pressure hung piak ahileh, mipi haw khan mi a, i lam ah a Meiteite haw khan vui theilo di, bang theilo di ti leh haksa ma ma zing a maw. Ni hi chu lunggel khat chu kinei a, pauchap zel hi tin u, a lungthim u Pathian in a hung sêm intin awareness tawm zia hi maw. Doctor khenkhat in a gen le chu mi positive a thi ta chu, a mûk, a hum a, a nâk a hi maw, zipper a kikai hum le chu a hik kha, a virus kha hung lengdawkna di, hung pawtdawkna di chu um ta pua, coffin haw bang chu glove le but ngailote hi maw, i khoi le le bangma chu a kikai thei puai ti chu hile le mi lungthim kha maw, mi lunggel kha ei a tawh kibang pua. Zia hin tin hi chu neukhat a buai um deu ti hi, zia hi chu hetmil thei tâk lo chanchin khat chu a kinei a maw. Chu hin ti tu leh tu ah COVID-19 pandemic chungchâng YVA in pan a kilâk dan leh a kibuaipi dan chu hi chu hi maw. Kipak um a, tamtakte haw society, mipi nautâng in het ding poimaw tamtakte haw kihet ta dingin ka gingcha. Chuleh thil tamtakte haw lei gen chian piak a, la hun man tamtakte haw nangma'n la hung sen piak a kipak um ma ma ing a. Tu'hin, i society sung leh mipi kiang ah la vaithâk nop, la gen nop advice hem a lo ahileh, la gen nop um ahileh nang i gen piak inla tin. Zia chu tuni hun ei holimna kichaina ding le hung hi ding ahi maw. Zia chu a kichai masang in, la gen dingte haw la gen masang in la chung ah kipak thu vel vel ka gen kit hi hen la. Chuleh societyte kiang leh ka gen nop chu leh YVA lawipate haw hin nasa tak in pan a la zing ui, mipi nautâng â dingin ti hin, tawm ngai tak in, sum leh pai muna umlo leh le, amau tha leh zung seng in hun man tamtakte haw nusia zel in, ti hin pan a la zing ui ti chu mu thei in um a, lungdam um tak zet a. Memberte haw zosia leh a puitute haw zosia hi, YVA member khat leh Vaiphei i nam ah i society khat i hina jal in maw, tawsawt zel in, panlâkpi zel hitin. Chuleh, a poimawnau bangkimate haw hin panpitu poimaw tak hi thei zing gua hitiu ti chu ka vak chial nopna hi hen la. Tu'hin, mipi chung ah, nam sung ah, ti mai ti society â ding ah, le advice nop a lo ahileh la gen nop a um ahi chun, ei genpiak le chin. Ka vak gen nuam pet chu ahileh, tawmngaina kiti hi, mi zosia kitawmngai nuam ahi maw. Hileh, ei a kha a um lo ahileh kipawtdok theilo hi. Zia tawmngaina i ti tak leh, arts gual gual ahi maw. Drawing zik thiam lo ma ma hilele ama pat kha skill hi drawing zik thiamna, art bawl thiamna kha a um lo ahile chu ama kha haksa sa hi maw. Mi gual kha intin tawmngaina hile mi khenkhat chun mi tawmngaite a mu leh ama le amau gual kha tawmngai nuam ma ma hi zing hile a sung lam ah kha ama kha a veina ti dem phutna khat kha um lo leh hung kipandok theilo khat hi um a maw. Zia intin, a châng leh society sung ah gen le sau le kihe sek a maw, amaute kha hiti, amaute kha hiti ti kha a um sek a. Zia hi ken ka doisak lo pen chu hi, mi a tawmngai thei le um intin, a tawmngai lo a hung pan theina daw le um intin maw, ti hi mi hi a kibang puai ti hi ka gen nuam a maw. Zia hintin, zia chu tawh khenkhat in kochuam nasan ah Pathian thu genna tawh, Pathian thu tawh tawmngaina thu biakin a sermon le mi a um a maw. A kochuam kote pen hi ti chu va identify dang ka tin, va gendaw dang ka tin maw. Le biakin nasan ah tawmngaina hi Pathian thu tawh kiziltil kochuam a um a. Khenkhatte hile chu a gendok lo, Pathian thu lam ah gen le um a. Zia hi a i thei lai si, man Imphal sung ah hi biakin kai chiat i hi ua maw, kochuam lian tak tak um ahi. Biakin sung in le Pathian thu tawh tawmngaina khangthakte, a diak in khangthakte lak in kiziltilna le um thei le ti hi ka doisak a maw. Ahi chu, dan a ka gen gual in mi hi nuam hilele ahi a bawl ding dan helo mi hi um a maw. Ni tak leh min a bawl, va bawl nuam tenten hilele a bawl dan a hetlo leh mi kha ki stuck den maw, ki freeze dan deu kha um a, tawi theilo gual um a, zia kha ziltil ding dan kha poimaw maw. Zia hintin, zia kha tawh ka gen nuam a, zia chu tawh kipâk um tak mai chu, YVA hi thu i gen ta leh mi hi a thanuam chiat u maw. YVA thu i ti ta leh khenkhat bang chun, nang uh a YVA ti pen pen ten sum la hung dawn ngai pua ahi ti, ti hi mi kampau le kihe, nu leh pa kampau le kihe maw. Hile YVA hin, dan a le financial dinmun lam le ka gen ta, YVA hin budget i zat hi ti gual ti hi a kinei pua maw. Min i kha gen ahile le mi zosia kha va sukbuai di pua. A ziak chu Imphal hi i nam â ding ah i base na mun uh hi maw. I base na mun uh hi. Lamka lam hihen lang, Senapati, Kangpokpi hihen lang, Ukhrul hihen lang, Tamenglong hihen lang, Tengnoupal hihen lang, Chandel hile, i nam Vaiphei kingakna chu Imphal ahi maw. Imphal ah officer lian tak tak haw le nasêm tamtak umna le hi i kingakna hi. Ziaziakin Imphal sung ah mi va sukbuai di kha le kiphat lam a um a maw. Ahi chu kochuam lam hihen lang, insung ah hihen lang, a zillai lam hihen lang, a VPC lam hihen lang, thil zosia hi Imphal a pat ti hi min a hung kingakna hi ziakin YVA hin ahi thei lai sia hi ki awng ot leh kiti hi maw. Ziakin fund lam hile bang khat puai le mi chu, nang uh YVA pen pen in sum la hung dawl ngai pua hi, nang uh hi a dawl di tâk la hiu, nang uh hi piak tâk la hiu ti chule, mi kampau le kihe maw. Zia intin hile le, mimal in i piak nopna, i bang nopna hile le i unit a kinei chiat a maw. Lambulen unit a kaihote chu Lambulen unit te poimaw le i hepi thei a maw. A thu dan a example tu dal a hem, belcha a hem maw, ahiloleh bang hem ti i kithuapi theina um a maw. Zia kha i unit cheng kha kithuapi le hen, YVA Joint Headquarter kha la kithuapi sau hi ti kha ka gen nuam a maw. I unit cheng kha a hung hing a, hoi tak cha a hung pâkdok ahileh YVA Joint Headquarter chu a hatsa hi maw, ti kha hi. Ziakin unit tin a nu leh pate'n le i unit te kha la tawsawt a la kithuapi le hen ti hi hi. Ni chu hintin ni chu tawh leader le hung kisêkdok thak kit a kipâk um a, Lambulen unit a le leader khangthak a hung kisêkdok a hi chu hintin, zia haw hile kipâk um khat ahi. Ni chu tawh a tawpna pen a ka gen nuam pen chu hileh, Imphal ah hung sial in naupang ti mai ta hintin kum 20, 18, 20, 20 leh 23, 24 kikâl lak haw hi maw. Bang he, a lungthim a ngaituanau hi, Imphal ah hi tulai thil hin a huap pha ta maw. Tulai technology, social media ti hon a huap pha ta. Bang he, example a than lai ding dante haw le a he ta pua a, tudal bangti gual a mat ding maw, ahiloleh lachâng, lengkhopna lachâng bangti gual a se ding, khuangkhet ding ti le a he ta pua. Zia hi khoi tak hem i kiziltilna i ti tak leh, janhana ahiloleh YVA nasepna leh i kiziltil theina hi, i biakin leh kiziltil theina hi maw. Zia nu leh pate'n i chateu hi biakin lam a hem ahiloleh YVA te nasepna lam ahi maw. Zia hin i hung sawldaw piak thei u lai ta hi amau â ding ah kiziltilna hi chu, discipline khat a kizilnau hi chu. Zia hintin i haw hi i ha bawl dingin doi um a, Example na lawipa khat in a ha gen sek a, tulai khangthakte hin go sat dan le he ta pua'n au ti maw. Go bang chu, ti khu straight i sa leh kêk ding ei chu. Go sat dan chu chem khu ti pang a, go khu i chawi a, ti a zang per khu i sa hileh go chu kisat tan mawng mawng theilo a, go khu seng ding ei chu. Go sat dan chu bang ti leh ti i tuk a, a sawi deu khu ti i sat hileh ti chem khu a lut tawh dungzui, kisat tan chet chet hin tin, zia bang kha khangthak tamtak in thil bawl ding dan kha he talo maw. Zia intin lungthim ah châng leh um a, tu keu term sung hileh kibawldok zo diam chu ka he pua. Khenkhat in, gam changkâng khenkhat in a bawl uh program exchange ti haw le bawl uh maw. A thudan Imphal ah khangthak ti tai ti, kum 18 a pat kum 25 kikâl haw bang hi thingtâng gam ah pui di. Hapta khat vel va kikhul khup di. Thingtâng gam ah kha in in ah kha mi pani ni kha tunsak a, bu sut dan chu bangti gual a hem, bu sep dan chu bangti gual a hem, thing va puak dan chu bangti gual a hem maw, tui, gawm tui va khai a, tâng lung kalpi kha a haksat dan kha Imphal ah khangthakte hin le va zil u hen lang, va mu hen lang, zia kha thanop le um a maw. A leh thingtâng gam ah um, tui khai a chia, gawm ah pat tui hung pua, thing pua chia haw kha Imphal hi kihung pui suk inla mi 20, 30 vel le Imphal hi kiche za hen. Imphal ah i haw kha bawl lo ah, a in uh tui lut ta maw, vai chu ti haw kha kibawl khawk leh, le Imphal um haksat dan le va he ding uh. Imphal umte'n le thingtâng lam haksat dan kha he lei ti kha program ki exchange haw le, i haw kha hung kibawl le maw, ti haw kha a diak in, tu keu hin ka focus uh youth maw, khangthakte kiang ah maw, tawm ngaina zil til ding, i tradition, i chawn dan, i khan dan kha le zil til ding ti kha maw, kha intin. Chu kei le ka kipâk a, ti gual ah, YVA nasepna haw maw, gendok thei ding leh YVA a tup a doi, ni chu tawh, a thupi pen, YVA Imphal hi a hatna hi, min a hetna hi bang zia hem ti leh i lawi upate masate felna jal hi maw. President masa ahi, ni chu tawh i officer tam tak tak, lian tak takte le president la tuk u maw. Zia hintin, amau felna jal ah, amau hatna jal kha min ginchâkna kha i nei kha i ka hintin. Zia pen hi i sukmang khâk di hi ken le ka lau a maw. Min YVA a la taksangna, a la kingakna pen kha kei tam ah i kha a bei khâk di kha ka lau a maw. I kha i chiapi zing ding uh kha i kha ka doisak e. Ka kipâk e. Ama hi chan chu tuni hun a i holim theina ahi intin, mabâk ah sep leh bawl ding tup tamtakte haw, neite haw chu Pathian jal a maw, sêm lo dingin doisakna le ka hung lan hen la, ka kipâk tak zet e ti chu a vêl gawt gen inla kichibai ti. Kipâk e, kei le.